SIalens Sgwad. Sut wneith Clwb Hoci Pwllheli efo'r bêl fasged sgwni? Yn y sialens hon, dwi'n meddwl o'n i'n gwneud y dda. Dwi'n meddwl bod y tîm yn mynd i gasglu o leia 100. Yn gyntaf mae Cadi. Cadi ydy'r person sy'n teithio bella. Bach mwy o bwer genod. Catrin sy'n nesa a mae hi'n hoffi ffarmio. Siomedig iawn, dos am adra! Elain sy'n nesa a hi oedd yr un oedd yn desbryd am egni so nath ei fita peppers a salad cream cyn dod yma. Dos i fita fwy o peppers a salad cream. Ela sy'n nesa hi ddoth a llwio iogurt y lle ffon hoci wrth ystwytha. Gwych Ela, high five! Gwyl sy'n nesa a fod i'r un sy'n chochian o chyrchyn. Ruby sy'n nesa hi di'r wannabe Kim Kardashian. Ofnadwy. Daisy sy'n nesa hi di'r un mwy o bonkers yn y tîm. Dyna di passion targed ni o 100. Come on, genod! Non sy'n nesa, mae mam hi'n dod o Patagonia a mae'n siarad Sbaeneg. Be di'r gair Sbaeneg am ffeil? Eli sy'n nesa a mae'n ffaffio yn ei gwallt bob munud. Da iawn, Eli. Siael wneud y wallt. Dalen ni sy'n nesa a mae'n chwarae hoci i Gogledd Cymru. Ar y funud mae gennym ni 195 o bwyntiau. Tro fi rwan. A sgôr Clwb Hoci Pwllheli ydy 205.